Mālō e lelei ʻa Malia, mālō e lelei ʻa Sione, mālō e lelei ʻa Filipe, fēfē hake? ʻOku ou sai pē, mālō. Mālō e lelei ʻa Riana, mālō e lelei ʻa Tina, mālō e lelei ʻa Kina, fēfē hake? ʻOku ou sai pē, mālō. Fānau, ko ʻetau taimi talanoa eni pea mo Tina ʻi he houa ni. Tarara. ʻOku ou fiefia ke u lau atu e kiʻi tohi ko eni, ʻa ia naʻe tohi ia ʻe he author, pea tā fakatātā ʻe he illustrator. Ke lau atu ia he taimi talanoa, ke tau kaungā fanongo ki ai ʻi he fuʻu ʻaho ʻuha ko eni. Fānau, manatuʻi, tui maʻu pē vala māfana ke māfana, tui mo e sitōkeni, mo e sū māfana, ke ke māfana, ke ʻoua naʻa ke puke ʻi he kamata haʻu ʻa e taimi momoko. Manatuʻi maʻu pē, ko e huituʻa ē ʻo ha tohi, takafi muʻa, takafi mui, pea ʻi loto, ko e ngaahi peesi ia kuo ʻosi tohi ki ai ʻa e talanoa fakaʻofoʻofa ʻoku ʻamanaki ke u lau atu, ʻa ia naʻe tohi ia ʻe he author. Manatuʻi ko e tokotaha ʻoku naʻa ne faʻu e foʻi talanoa ʻoku tau ui ia ko e author. Pea ko e tokotaha leva naʻa ne tā ʻa e fakatātā fakaʻofoʻofa ke tataki ʻa kitautolu he talanoa ni, ʻoku tau ui ia ko e illustrator. Tangutu fakalelei, pea ʻoku ou ʻosi sio atu pē mei heni, naʻa ke ofo hake pē, faofao, ʻo fai hoʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi heʻene tauhi mai kitautolu ʻetau moʻui ki he pongipongi fakakoloa ko eni. Ka pai te mai, tamaliki mā. Tangutu fakalelei, kau lau atu leva e foʻi talanoa. Manatuʻi, ʻe ʻikai te ke mamata mai ai pē kia Tina, ka te ke kei fanongo mai ai pē ki hoku leʻo, kau feinga ke u lau atu e foʻi talanoa fakaʻofoʻofa ko eni. Tangutu fakalelei kau lau atu leva ʻa e foʻi talanoa. Ko e Tapili. Naʻe faʻu ia ʻe Maria Samuela, pea tā fakatātā ʻe Donovan Bixley, pea liliu ʻe Sione Tuʻakoi ki he lea fakatonga. Ko e Tapili. ʻI he pongipongi Tokonaki ʻe taha, naʻe fai ʻa e sio TV ʻa e tamaiki. ʻOhovale pē. Pif! Hei! Naʻe sio atu e tamaiki ia kuo mate mai ʻa e televīsone. Ko hai naʻa ne tāmateʻi e televīsone? Ko Telesa mai ia. Uē, mou kātaki kau leka. Naʻe tuʻu mai ʻa Mami mo Papa he matapā. Hangē ko ā kuo mate e ʻuhila, ko Mami mai ia. Pea ne kamosi mo tāmateʻi ʻa e ʻuhila, ka ʻikai pē ke moʻui mai ia. Naʻe hanu e kau leka, Mani, ko e hā leva ʻetau meʻa ʻe fai? ʻOku mou ʻilo ko ā? Ko Papa mai ia. ʻI heʻeku kei siʻi, naʻe ʻikai ke ʻi ai hamau TV. Naʻe toe hanu e kau leka. Naʻe ʻikai ke nau fie fanongo kinautolu ki he talanoa ʻa Papa. Naʻe ʻikai ke lahi ha ʻuhila ʻi Mauke ʻi heʻeku kei siʻi. Ko e hoko atu ia ʻa Papa. Naʻa mau faʻu pē ʻe mautolu ʻemau ʻū meʻa vaʻinga. ʻAi e hila atu ʻa Telesa kia Moe. Pea naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha televīsone ia ʻa ha taha. Naʻe malimali ʻa Papa. Ka naʻe fele ʻa e laʻi ʻakau, mo e ʻakau, pea mo e maka kehekehe. Naʻe pehē loto pē ʻe Moe, siʻi fakaʻofa ʻa Papa. Ko e laʻi ʻakau pē, mo e ʻakau, pea mo e maka, naʻa nau vaʻinga ʻaki. Mou ō mai ki heni, ko Papa ia mo ʻene malimali. ʻOku ou fie fakaʻaliʻali atu ʻa e meʻa. Naʻe muimui atu leva e tamaiki ʻia Papa ʻo nau hū ki tuʻa. Naʻe toʻo hake ʻe Papa ʻa e falukunga maka, naʻa ne laku fakataha hake ki he ʻea, pea ne hapoʻi ʻaki hono tuʻa nima. Ko e moa! Ko e tamaiki fefine ia mo e kata. Naʻe malimali pē ʻa Papa mo ne pehē atu, Ko homou pāpā foki naʻe hau ʻi he vaʻinga moa. Ko homou kui pē ko Mele ne ʻosi foʻi ai, he naʻe kākā ia. Ko e hā ha toe meʻa naʻa ke fai, Papa? Ko e ʻeke ange ia ʻe Moe. Naʻe taki atu leva ʻe Papa kinautolu ki he vao louʻakau falakesi, ofi atu ki he ʻā. Naʻa ne fekau e tuongaʻane lahi ʻo Moe ke ʻalu ki fale ʻo ʻomai ha helekosi, pea ne kosiʻi ha ngaahi lau mei he fuʻu louʻakau falakesi. Naʻe fakamatala ange ʻe Papa, ko e anga eni hono ngaohi ha tapili. Pea ne kosi leva ʻa e laʻi louʻakau ʻe ua maʻa e tokotaha kotoa pē. Naʻa ne fepeluʻaki māmālie leva ʻa e ongo laʻi louʻakau ke faʻifaʻitaki ki ai e kau leka. Naʻe kiʻi faingataʻa, kae faifai pē, pea ʻosi kātoa ʻenau tapili. Hanga leva ʻe Papa ʻo tuku ʻa e ngaahi laʻi louʻakau naʻe teʻeki ngāueʻaki ki he lalo vao falakesi. Naʻe sio hifo ʻa Moe ki heʻene tapili. Naʻe ʻikai ke hangē ia ha meʻa vaʻinga. Naʻe hangē pē ia ha louʻakau kuo lālangaʻi tapafā, pea ko hono hikuhiku ʻoku ope ki tuʻa he tafatafaʻaki. Pea ʻeke ange ʻe Moe, Papa, ko e hā e meʻa ʻoku fai ʻaki eni? Naʻa ne fulihi hake ʻa e tapili ʻi hono nima. Mahalo pē ʻoku te hanga ʻo tolongi ki ʻolunga, ko ʻene fakakaukau loto ia. Naʻa ne tolongi hake ia ki he ʻea, pea ne sio ki heʻene vilovilo hifo ʻo tō ki he kelekele, pea ne fakakaukau, Siʻi meʻa taʻeoli moʻoni. Naʻe kata mai ʻa Papa. Pea sio atu e tamaiki ia ʻoku hū atu ki falekā, pea ne ʻasi mai mo e faʻo, mo e hāmala, pea mo e ʻū vaʻakau lōloa. Naʻa ne tuki fakamaʻu ʻa e tapili ki he tuliki ʻe taha ʻo ha vaʻakau, pea ne toki talaange kia Moe, Ko koe eni. Naʻe tuki tahataha leva ʻe he tamaiki ʻenau tapili ki heʻenau vaʻakau. Pea fakahā ange leva ʻe Papa, Taimi ni, tau puhi ʻaki e mālohi taha. Ko ia naʻe puhi ʻe he tamaiki, pea nau toe puhi. Naʻe vilo kotoa ʻenau ngaahi tapili ʻi heʻenau ʻū vaʻakau. Naʻe kata ʻa Moe ʻi heʻene sio atu ki hono kiʻi tuongaʻane mo hono kiʻi tokoua ʻoku na lele takai mo ʻena tapili ʻo sio ki heʻena vilovilo he havili. Kau leka! Ko e ui mai ia ʻa Mami mei fale. Ko e ʻuhila eni kuo moʻui. Mou ō mai ā ki fale ni ʻo hoko atu hoʻomou sio TV. Naʻe fesiofaki e kau leka. Tali atu leva ʻa Moe, ʻIkai, toki sio TV ʻanai. Haʻu koe Papa, tau vaʻinga moa kitautolu. Ko e ngataʻanga ia e talanoa, ka ko e anga eni mo e founga ngaohi ha tapili. Kuo pau ke ʻi ai ha laʻi louʻakau ʻe ua, taki senitimita ʻe 30 hono lōloa. Kuo pau ke fālahi tatau ʻa e ongo laʻi louʻakau. Laʻi louʻakau ʻuluaki ē, laʻi louʻakau hono ua ē. Peluki ʻa e laʻi louʻakau ʻe taha ʻo pehē ni. Fakahū ʻa e laʻi louʻakau hono ua ʻi loto he pelu ʻo e laʻi louʻakau ʻuluaki. Lālangaʻi ʻa e laʻi louʻakau ua ki he laʻi louʻakau ʻuluaki ʻo hangē ko ena. Fusiʻi ke maʻu ʻa e muiʻi louʻakau ʻe fā, ke maʻu ha foʻi tapafā. Kosi e lau ke nau lōloa tatau kātoa. ʻOsi hono ngaohi ho tapili, pea ke tukifaʻo ki ha vaʻakau. Sio e ʻaonga eni kia kimoutolu fānau ko ē ʻi Tonga. Pea mo muli ni pē, ʻi Nuʻusila ni te tau lava ʻo ngāueʻaki ʻa e harakeke. Ko ʻene ngataʻanga ia ʻetau talanoa ki he pongipongi ni, ʻe fānau, ka ʻoku kiʻi tatusia atu e lau atu ʻe Tina ʻetau talanoa, mou fakamolemole. Ko hoku lelei taha pē ia. He ko e toki aʻu mai pē tohi, pea ko hono lau leva ia. Ka ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni, manatuʻi tauhi lelei, fanongo ai pē kia tangataʻeiki mo fineʻeiki, fanongo ai pē mo fakaʻapaʻapaʻi ʻa kui tangata mo kui fefine. Ko hoʻo ongoʻi pē ʻoku kamata ke ke taletale, hangē ʻoku kiʻi mamahi ho ʻulu, talaange kia fineʻeiki mo tangataʻeiki, pe ko faʻē mo tamai, pe ko kui tangata mo kui fefine, ke ʻave koe ki he toketā, pea ke nofo ʻi ʻapi ʻo kapau ʻoku ke ʻalu ke ako. Tauhi lelei ke ke māfana, ke ʻoua te ke toe puke ʻo lahi ange. ʻOku ou ʻofa atu, ka tau toki fetaulaki he talanoa hoko. Mou nofo ā.